Киһи аймах олорон кэлбит олоҕор саамай алдьатыылааҕынан, алдьархайдааҕынан биллибит Иккис аан дойду сэриитигэр саллаат саппыкытын кэппит саха эр дьонун баһыйар үгүстэрэ төһө да үөрэҕэ суох буоллаллар, ханнык да омуктан итэҕэһэ суох, өссө ордук чорбойор курдук сэриилэспиттэрин кырдьыга ордук кэнники кэмҥэ күөрэйэн тахса турар. Аҕыйах ахсааннаах биһиги омукпут түөскэ баппат киэн туттуута, ардыгар аһыыта абата да буолар. Оттон үөрэхтээх дьоммут бу сэриигэ тута болҕомто киинигэр киирэн, итэҕэлгэ сылдьар хамандьыырдар, уһулуччулаах сорудахтары толорор байыаннайдар буола түспүттэрэ киһини сөхтөрөр. Олортон биирдэстэрэ 95 саастаах Бүлүү Балаҕаччытыгар төрөөбүт Саха СССР уонна РСФСР үтүөлээх учуутала, Сэбиэскэй Союз үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай учуутала Николай Иванович Афанасьевтыын Бүлүү куоратын биир чуумпу уулуссатыгар турар дьиэ тиэргэнигэр хаамсабыт. Кэпсэтэн истэх аайы хайдах маннык киһи Бүлүү Бороҕоно курдук улуус уһуга сиргэ батан олорбута, 46 сылы быһа биир оскуолаҕа дириэктэрдээбитэ буолуой диэн санаа киирэр. Сэттис кылааһы бүтэрэн бараммын педучилищеҕа киирбитим. Ол педучилищеҕа үөрэнэн 41 сыллаахха киирдим, үс сыл үөрэнэн, 43 сыллаахха бүтэрэн, досрочно биһитин бүтэртэрбиттэрэ уонна бэс ыйын 12 күнүгэр уже барбыппыт. Бүлүүттэн арахпыппыт. Краснояров диэн теплоходка олорон. Иркутскайга тиийбиппит. Ханна баран иһэрбитин билбэппит биһи. Табаарынай вагоннарга олортулар, теплушкалар диэҥҥэ. Онон илин диэки сороҕор барар, сороҕор арҕаа диэки барар, чарҕаа диэки баран эрэбит. Суох, эмиэ илин баран. Онтон илин диэки бардар бардан бардар баран истэ. Чэлин диэки баран иһэр эбиппит диэн буолта. Чэ ордук айаннааммыт кыраныыссаны туораан Монгольскай Народная Республикаҕа тиийбиппит. Онно Байын Түмэн диэн куорат аттыгар онно Керулен өрүс үрдүгэр онно воинскай чай баар эбит. Тыһыачча 47 стрелковай полка ол онно биһигини аҕалан тохтоппуттара. Онно улууспалаабытым. Түөрдүү оһуобай автоматный ротаҕа. Билиҥҥи спецназка төрүт буолбут автоматчиктар аналлаах взводтарын тэрийии туһунан дьаһал Кыһыл Армияҕа Курскайдааҕы кыргыһыы иннинэ 1943 сыллаахха ыам ыйыгар тахсыбыта. Маннык взводтар кимэн киирии өргөһүгэр таанканы кытта тэҥҥэ сылдьан өстөөххө бастакыннан тиийэр уонна траншеялары ыраастыыр соруктаах этилэр. Устунан кинилэри өстөөх тыылыгар анал сорудахтары толорор ураты суолталаах взводтарга кубулуппуттара. Ол курдук курсааннар анал тактиканы, салгын, десант, миинэ дэлби тэптэрэр, радионан биэрэр, бэргэнник ытар үөрэхтэри баһылыыллара. Манна эт-хаан өттүнэн уһулуччу бэлэмнээх эрэ саллааттары ылаллара. Николай Иванович бу сылдьан сэрии сэбин үөрэтэригэр дьоппуон автоматын сэргээбит, дьоппуон тылын истибитин тута өйүгэр түһэрэн иһэр буолан, сотору бу тылынан ону-маны өйдүүр кыахтаммыт. Түөрт ый буолбутум кэнниттэн миигин уонна бу Бүлүү уола нуучча уола Кожоп Николай Иннокентьевич диэн сахалыы билэр табаарыһым уруккаттан. Ол биһиккини взвод пешей разведки полка ыытан кэбистилэр. Онно били Халкин Волга тан хаалбыт араас сэп-сэбиргэл элбэх. Ону иҥин үөрэттибитчэ үөрэх диэн баһаан иҥин туохха разведка үөрэ диэн ото кытаанах үөрэх буоллаҕа дии. Ордук уонна то дивизия ыстаабыттан особист кэлэр этэ старший лейтенант ол япон тылын үөрэтэр этэ. Онно то мин араха барыларыттан ордук курдук этим. Онтон миигин саас туохха Союзка дойду СССР ону Союз диэн ааттыыллар саллаатта. Ол Улан Удэ таһыгар станция дивизионный диэн бар. Онно первое Забайкальское военно-пехотное училище диэҥҥэ ыытаҥҥа бистилэр. Онтон үөрэнэн бүтэн практикабын баран тохсус туохха 74 төрдүс Россияска Даурияҕа взвод командирынан үлэлээн иҥиннээн саас Онтон миин оһуобай отделга ыҥыран ыллылар. Эн була-була Владивостокка барар буоллуҥ. Спецшкола диэн буолла. Ону барбаппын диэн дуу. Онно оҥордук да күөмүн биэрэн ааста бачча чааска бараан маннык аадырыска тиийэн Владивостокка баран хааллым. Байыаннай тылбаасчыт, разведчик бу байыаннай дьыала бары көрүҥнэригэр суругунан уонна тылынан тылбааһы оҥорор идэлээх кадровай офицер диэн Википедияҕа ааҕабыт. Россияҕа омук тылыттан тылбаастыыр идэлээх дьону норуоттар иккардыларынааҕы сыһыаны уонна сэрии түгэннэрин көрөр, иилиир-саҕалыыр, быһаарар посольскай приказ тэриллибит 1549 сылыттан бэлэмнээн барбыттар. Бүөтүр Первай кэмиттэн саҕалаан 19 үйэҕэ Россия аан дойду геополитикатыгар сабыдыаллыыра күүһүрбүтэ. Онон тылбааска байыаннай разведчиктары бэлэмниир кыһалҕа тирээбитэ. Маннык үөрэх бастаан 1885 сыллаахха тас дойдулар дьыалаларын министерствотын Азиятааҕы департаменын иһинэн тэриллибитэ, онтон 1899 сыллаахха Владивостокка Илиҥҥи институт аһыллыбыта. Дьэ, бу кыһаҕа биһиги дьоруойбут талыллан үөрэммит эбит. Үөрэх ирдэбилигэр булгуччулаах английскай уонна французскай тыллары таһынан устудьуон дьоппуоннуу эбэтэр кытайдыы, кэриэйдии тыллартан биирин талар эбит. Мин ото кыратык японнуу саҥарар буоллаан сразу ол туохха отделга киллэрбиттэр. Квантинскай армияны утары сэрии саҕаламмытыгар онно биһиитинчэ иҥин арааска барытыгар илдьэ сылдьыбыттар. Үксэ пленнэйдэри кытта биһи үлэлээппит. Вот. Кинилэри үлэлэтэр дэтибит араас докуменнарынан толороттоон иҥиннэ. Уонна разведчиктэр буоллахпыт дии. Онон араас испэс заданияны испэс ити билигин спецназ диэн баар дии. Ол курдук иҥин араһан барытын толортулар. Уонна улахан массыыналарынан туох оһуобай туохтары грузы диэн ото иһигэр туох баарын билбэппит ону сопровождайдыбыт Уонна КПП диэн контрольно-пропускной пууҥҥа иҥҥэ оннукка биһитини сырытыннарбыттара. Биһитини туохха киллэрбэттэр. Воинскай чааска көннөрү биэрэн аас. Задание биэрдилэр, ол заданиены толордум, бүттэ оскуолалар төнүннэрэн иһэллэр. Алдьархайдаах туохтаах дисциплина сүрдээх кытаанах. Ордук сулууспалаан отто Түөрт сыл сулууспалаабытым. Ол кэнниттэн ити хотугу дойду олохтоохторун, учууталларын ону демобилизациялаан диэн ыйаах баар этэ. Ол ыйаахха сөп түбэһэн миин демобилизациялааҥас. Хаал диэбиттэрэ, хаалар буоллаххына хаалларабыт. Ону буолла дьэ уох Ийэм туох тулаайах аҕам өлбүтэ, онон бырааттардаахпын, балтылардаахпын, олору иитиэх тустаахпын, онон дойдубар барабын диэн. Ордук бара хаалбыт. Дьоппуон саллааттара эйигин хайдах көрөллөр этэй? Дьоппуон саллааттара дьэ көрөллөр да көрөллөр. Атыттара сүрдээн хороҕор ыйыталлар хайа сиртэн туохтыы ону отаксига Россияна хохокара диэн мин Россия хоту өттүттэн ыйдабын диэн онон таатыны этерим хатаммат уонна ото бе Улахан манабылга иһдьэр дьоннорбут биһи. Вот. Кими да кытта кэпсэппэппит, кими да кытта сылдьыбаппыт. Тугу этэллэр толороон все. Бэлэмнииллэр барытын туох баар заданиенан тугу допростуохтааххын иҥиниэхтааххын барытын үөрэтэбит этте. Уонна сурук өттүөр өттө эдьэхэ элбэх ити иероглиф алфавиттара элбэх онно катакана хирагана сооробун олору барытын дьэ үөрэтэн сор бөҕө. Хаха мин эрэ туох Иркутскай уолаттан биир областан биир уол баар этэ Ширээп Петя диэн. Ону земляктарбыт икки икки ардыбыт олох буотун чуо-чуоспут икки эрэ тыһааччы диэн. Дьоппуон тыла? Тимин Японы этэн этэбин итини. Дьэрэ этэрэ. Ниппон-гоба тотема музыкати го дева аримасан. Дьоппуон тыла наһаа уустук тыл буолуота. Эптоҕор. Батакива уразини Ниппонго наратты それから私は少しばかり日本語で話すことができました。今、残念ながら私は日本語でよく話すことができません。みんなを忘れてしまいました。 Хайа хахалы хаҥараргын үчүгэйдик аҥардыҥ. Онон мин улахан оннук туох да героическай тугу оҥорбото. Толку хайда ыарахан туох ото кутталлаах буолла айдьахай. Хаамай тугуҥ диэн отто тыыннаах спецзаданиеттан кэллэххинэ үчүгэй. Олоҕуҥ хайдах халҕанна? Олоҕум дуо? Оттон манна кэлэн бараммын бөксөҥө сразу учууталлаабытым. Биир сыл. Онтон Дьокуускайга нуучча тылын учууталларын бэлэмниир кууруска үөрэммитим биир сыл. Уонна заочно манна сылдьан тугу учительский институт диэн баар этэ. Ону бүтэрбитим. Онтон это второй күүлэккэ эмиэ үлэлэһэ дьыбытым. Манна куоракка средняя школа эмиэ үлэлэһэ дьыбытым. Вечерняя школа завучтаабытым. Ол кэнниттэн миин Бороҕон оскуолатыгар саҥа тэриллибит оскуоланы дириэктэринэн ыытан ааспыттара. Комсомольская путевка диэн ааттааннар. Дьонно 46 сыл үлэлээбит. О, ол тыа оскуолатыгар? Ол оскуолаҕа. Оттон КГБ-лар игин эйигин туохтаабатылар да? КГБ-лар игин эйигин үлэлэтэгин хатаабатылар да? Ыҥыран буллаан. Ону хайдах өйбүллүй? Оттон хайдах инник ураты идэлээх киһини таах хаалларбаттар ба? Ону туохтаабыттары дьэ кэл оперативное отделга сразу ылабыт уонна үөрэххэ дальше ыытабыт диэн. Уох дьэ мин сөп буолбутум ол кинилэр үөрэхтэригэр. Ыарахан үөрэх. Ол үөрэххэ даҕаны хайда баҕарар өлүөхпүн дөһөм. Ото кистии сылдьар түгэннэриҥ элбэҕэ буолуо оччоҕуна. Мин государственный ол секрет курдуктары кими да кэпсээбэппин, онно туохтугун баппыска биэрэҕин. Ордук. Ити туох курдук присяга биэрэҕин диэһэттэ. Син биир ол курдук оннук оту биэрэтэллэр үһүттэ. Мин коммунист буолбатах этим. Ханнык да партия чилиэнэ буотахпын, билиэн да оннукпун. Ааҕан көрдөххө, Николай Иванович үйэтин тухары үөрэммит курдук. Бүлүүтээҕи педучилище, Владивостоктааҕы Илиҥҥи институт, Дьокуускайдааҕы пединститут, Ленинградтааҕы Герцен аатынан пединститут, Хабаровскайдааҕы үөрэх салайар үлэһиттэрин бэлэмниир куурус. Оттон үөрэхтээх киһи куоракка эҥин Дьокуускай диэки олохсуйа сатаабатаҕыҥ да? Һоок, ханна ыыппыттары сиргэ онно элбэх оҕолонон хаалбытым, онно сылдьыбытым. Николай Иванович кэргэнин тэрбэччи көрбүт хара харахтаах, уһун суһуохтаах Эдьигээн кыыһа Евдокияны Дьокуускайга үөрэнэр кэмигэр билсибитэ. Кыыс педучилищены бүтэрэн баран, аналлааҕын кытта Бүлүүгэ кэлэн олохсуйан, сааһын тухары идэтинэн үлэлээн, алта кыыс, түөрт уол оҕону төрөтөн, эркин курдук эрэллээх доҕорун аттыгар тыа сирин дьахтарын интеллигенциятын дьоллоох олоҕун олорбута. Афанасьевтар 10 оҕолоро төрөппүттэрин үтүө холобурдарыгар иитиллибиттэрэ. Слесарь-механик, быраас-гематолог, историк-музеевед, хайа инженерэ, быраас-терапевт, инженер-физик, химик, фармацевт, учуонай-агроном, быраас-стоматолог, юрист, педагог идэлэрин баһылааннар Саха сирин сайдыытыгар, дьонноругар-сэргэлэригэр туһаны аҕалар үтүөкэн үлэһиттэр. Хайдах олох кэллэ дии саныыгыный билигин? Билигин уустук олох кэллэ дии саныыбын. Вот. Онон ити аан дойду үрдүнэн отто буккуллуу бара турар. Куруук өттө телевизортан истэбит. Онон бу уустук бириэмэҕэ билигин учуутал быһыытынан бэйэм испэсээлинэспинэн эттэхпинэ, билигин улахан болҕомто ууруллуохтаах дии саныыбын. Бу оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэтиигэ, иитиигэ уонна буоллаҕына программатын арыый да уларытан, үөрэтии быһыытынан, такайыы быһыытынан туох народная педагогика туохтарыгар сөп түбэһиннэрэн уонна буоллаҕына начальная школа бэһис-алтыс кылаастара. Ити оҕолор Хоччо бу били төлөпүөнүҥ ини үөдэни онно хоччо туохтана сыбана иликтэр хэптө. Уонна буолла враждебная агитация эмиэ киирэ иликтэр. Бу оҕолор оҕолорго ол иһин болҕомто уруа. Бу бириэмэ кинилэр туохта дьаххайын ону маны ыла билэ сатыыллар хэптө. Онон буолла ону туһанаммыт бу оҕолорго биһи сөптөөх өйү-санааны биэриэхтээхпит. Киһи өйүгэр, оҕо да өйүгэр, төрөппүт да өйүгэр сөп түбэһэр ханнык сүрүн сыал сорук баар буолуох тустааҕый? Туһалаах киһини иитии диэн. Былыр-былыргыттан туһалаах киһини народная педагогика иитэн таһаара сатыыр этэ. Ото туһалаах киһи буолар буоллаххына, ону оҕо бэйэтигэр ылынан кэбистэҕинэ, оччо үөрэҕэр интэриэстээх буолар. Туһалаах киһи аан бастаан бэйэтигэр туһалаах буолуохтаах. Доруобуйатын харыстыахтаах. Эн хайдах ыарыһах буоламан хайдах туһалаах киһи буолуоҥ? Оҕону өйдүүр, кыра да оҕо буотун өйдүүр эптэ. Кирдик куһаҕан бу. Буолла доруобуйалаах ону учуутал туохтаан биэрэ куруук тугунан эрэ үөрэтэн төрөппүттэрэ эмиэ туохтаан ис. Ол иһин төрөппүт киэнэ билигин воспитание улахан оскуола оскуола болҕомтотун ууруохтаах төрөппүтү көтүлээһэптэ. Вот бэйэтигэр итинэн туһалаах буолуохтаах хэптэ. Бэйэтин харыстана үөрэниэх, бэйэтин убаастыы үөрэниэх. Убаастанар буоллаҕына атын дьоннору эмиэ убаастыа хэптэ. Оннук үөрэнэн хааллаҕын. Уонна бэйэтин харанар буолуохтаах туохтаан оронун ону-маны мээнэ ыһаҥаасыбат иҥиннээбэт үөдэ туох да дьахайдаах ити дириҥ ис туохтаах сорук хэптүө ону толоруохха уонна кини бу дьиэтигэр туһалаах буолуохтаах Дармайа курдук хана киниэ отой киирбэт курдук. Уопсастыбаҕа атын дьонуҥа бу бэйэм норуоппар саха норуота эриин оннук чэти көтүтэн бистим биирэ онтон тиийиэхпит. Айылҕаны айылҕаҕа туһалаах киһи буолуо. Алдьатааччы буолуохтаах. Айылҕаҕа туһалаах киһи. Айылҕаны сатаан, оо, айылҕаны өйдөтүү диэн алдьархайдаах үчүгэй дьыала. Бу туохха оҕоҕо сөптө. Айылҕаны өйдөөһүн уонна туохта айылҕаҕа сылдьан үлэлээһин, иҥиннээһин бу патриотическай иитии төрдө, базата буолар. Хэпті. Ону билбэт буоллаҕына кинигэннэн патриотизм үөрэтээри гынаан суох туһатахка уһа. Баазаҥ суох үөһэннэн үөрэтээ. Манан киириэ манан таххыа хэпті. Вот. Онон бэйэтэ сылдьан көрөрдүттэн оннук туохты. Бэйэтэ өйдөөх самостоятельно оннук буолуо тустаах. Аны буолла ити общество төрөөбүт дойдугар норуоккар иҥине Онно дьиэ туохха Бу бэйэҥ судаарыстыбар Россияҕа Саха сиригэр мин туһала. Итинник туһалаах киһи итинник туохтан таххан кэлэр. Вот. Патриот буолан кини таххан. Оннук үөрэнэн таҕыстаҕына патриот буолар эбит. Патриот эрэ киһи улаханнык туохтуур, туһалыыр эптэ. Мээнэ көннөрү ол патриот диэн хаһыытаабыккыттан ииннээбит. Ону дьиҥнээхтик үөрэтэ. Ону дьэ үчүгэйдик толкуйдаан туохтуохха наада. Үөрэтиэххэ наада. Эн холобура кыра маҥай оҕону дьэ сурукка аны оҕо атаҕынан хаамыахтаах, илиитинэн туттуохтаах. Оччоҕо ээ сайдар. Эн кэпсээбиккиттэн буолбатах. Вот. Оччо өйдүүр. Тугу эрэ кини үлэлиэхтээх өттө туһалааҕы. Ол үлэлиирэ кини толкуйдуур өттө. Маны бүтэрбит киһи диэн. Үчүгэйдик бүтэрбит. Куһааннык били ыйан биэрэр өттө бу ирдэбиллээх буолуохтаах өттө. Уонна үчүгэйдик тохтобу ону эмиэ поощряйден. Ото куруук алаадьы бураан бериллэр диэн курдук ону буолбатах өттө көннөрү тылынан иҥиннэн намыын соҕус, сөп соҕустук то наһаа киэр киэргэ туохтаан этии хатаммат, хайҕаата хайгаа буолар. Вот оннук бэйэмсэх буолар эгоизм эгоист буоларын курдук биһи төкүнүтүө уох тустаахпыт. Үрдүкү кылаастарга оччоҕуна ити дистанционнай да үөрэх буолуон сөп, хайдах баҕарар дьиэ олорон уонна оннук уонна испэсилизированнай буолуохтаах үрдүкү кылаастарга буот. Оннук уларыйа, олох ону ирдиэ. Ханнык үйэ олоробут? 21-ис. 21-ис үйэ уратыта диэн тугуй? Прагматизм. Прагматизм эттэ. Бу ол иһин дьитинник араас уларыйыылар барытын кыччыт аан дойду киһи элбээн иһэр. Ас-үөл тиийбэт. Ону буола сатаан аны судаарыстыбалар бэйэ-бэйэлэрин кытта сөбүлэспэттэр. Уопсай оҥорон таһаарыыҥын оннук диэн суох. Хаамай үчүгэй оруок диэн ханна, ханна буоларый? Мин дьэ элбэх сыл оҕону үөрэппит киһибин эптэ. Оҕолор харах кулгаахха кубулуйар, харах буолан хаалар бириэмэлэрэ ханнык эбитий диэн мииттэн ыйыт. Киэһэ костер тулаллара. Онно дьэ оҕолор алдьархайын сүрдээн ылыналлар. Вот. Оторуокка да хатыыр учуутал инникиниэн сөп. Николай Иванович Бороҕон алын кылаастаах оскуолатыгар 26 саастааҕар дириэктэрдии кэлбит. Кэлээт да оскуола таһынааҕы учаастагы, онтон тыыннаах муннугу тэрийэн, үөрэнээччилэри үөрэтэр, чинчийэр хайысхалаах сатыы хаамыыларга илдьэ сылдьар үгэһи олохтоон, сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох кыраайы үөрэтэр музейы төрүттээн, үөрэххэ, спорка, культураҕа үрдүк ситиһиилэрдэнэн, устунан оскуолатыгар ахсыс кылааһы астарбыт. Онно 1965 сыллаахха тус бэйэтэ көҕүлээн, кэскили санаан туран, бу уһук тыаҕа икки этээстээх оскуола дьиэтин туттаран дьэндэппитэ тирэх буоллаҕа. Кини кыаммат ыаллар оҕолоругар анаан интернат астарбыта кэнники атын сиртэн оҕолор кэлэн үөрэнэллэригэр кыаҕы биэрэр. Оскуола 1997 сыллаахха агротехническэй хайысхалаах орто оскуола буолбута. Улуус оҕолоро борҕоннорго ымсыырар да этибит диэн дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо? Дириэктэр бэйэтэ нуучча тылын уонна литературатын үөрэтэрин таһынан биологияҕа, агрономияҕа, геологияҕа, минералогияҕа, палеонтологияҕа, археологияҕа дириҥ билиитинэн оҕолору умсугутара, төрөөбүт дойдуларын айылҕаны билэргэ, таптыырга уһуйара. Төһөлөөх сүрэххэ кини билигин дьоллоох оҕо саас умнуллубат сулуһа, киһи буолуу үтүө холобура буолан сылдьара буолуой? Николай Иванович Афанасьевка 2019 сыллаахха Ил Дархан Айсен Николаев Саха Республикатын норуодунай учуутала диэн ытык ааты иҥэрбитэ. Биһи дойдубут дьахай баай дии. Ону буола кыайан туһаммаппыт. Биир тиэргэҥҥит аһатыан сөп. Барытын сөпкө туһаннаххытына. Араас оҕуруот аһын үүннэрдэххитинэ. Билигин ото ыаллар ити биһи көрөбүт, бэйэбит да үүннэрэбит, арбуз кытта үүнэр. Бывает. Ордук. Онон буоллаҕына итинник хаһаайын киһини, бэйэтэ самостоятельнай киһини, самостоятельнай өйдөөх-санаалаах, ол ол бу саҥарбыттарын утары. туохтыыр киһи информационнай сэрии туоҕан утары барар киһини. Оннукка оннук ыччаты биһи ииттэхпитинэ оччо биһи баар буолуохпут, оннугу ииппэтэхпитинэ биһи дьылҕабыт хайда буолара биллибэт. Сатабыллаах киһи буолуохтаах буоллаҕа. Сатабыллаах киһи буолар. Ону маны хатабыллаах, ону маны сатыыр. Биир испэсийээлинэстээх бу ийэ булуохтаах. Тугу баҕарар, холобура, массыынаны да ыытар булуохтаах. Туох. Ол иһин өттө биһи биһи агротехническая школаны туохтааппыт. Мы работали и учились диэн. Онон буолла Оскуолаҕа үлэлиир киһи биһи кыайыыбыт сэкириэтэ диэн тугуй? Мы учились. Не только работали, мы учились. Отто билиҥҥи бириэмэ прагматизм бириэмэтигэр туох конкуренция эһэттэ. Онон буолла надо учиться. Дьонтон ордук ону-маны сатыыр, ону-маны туохтуур буол, оччо конкурент, оччо эйигин хайдах түтэйэр кыахтара суох. Наадалаах киһи буолаҕын. Вот. Бэйэҕэр эмиэ. Дьоппуон тылын умнубат эбиккин дии. Хайдах практикаланаҕын дуу, хайдах дуу? Умнубат буола диэхтэ. Английскай олох умнан ааспыппын эптэ. Хубут тугу эрэ этээри гынабын умнан ааһабын. Ханнык эрэ тылы умнан ааһабын. Контузиям туох дьайар быһыылаах. Бу кинигэлэрбэр суруйарбар буоллаҕына, хайдах үлэлээппитин тугу да уларыппакка хайдах баарынан суруйабын. Онон бу сэбиэскэй оскуола хайдах үлэлээппитин ону ити суруйбутум. Ити бастакы хоһооммун армия баран иһэн суруйбутум. Тыгачча 943 Байҕал кыыһа Ангара диэн. Мин поэт буолбатахпын хас хоһоону суруйбут киһи бэйэм санаабын суруйабын эптэ. Хайдах айылҕаны көрөбүн, тугу толкуйдуубун, хайдах санаабынан. Манна туохха ити педагогическай да ыстатыйаларга эмиэ син биир бэйэм санаабын хайдах үлэлээппитинэн оҥордук суруйдум. Это история работы советской школы курдук. Уонна маны батыһыҥ, бу маннык гыныҥ диэн мин эбэтэр мин баччаны үлэлээтим, маны мин эрэ оҥордум диэбит курдук оннук суруйбаппын мин. Оҥордук. Хайдах баарынан. Хайдах баарынан. Уонна хайда өйдүүрбүтүнэн Баҕар ким эрэ интэриэһиргээ бу сэбиэскэй оскуола хайда үлэлээбиттэр эбит. Һин дьоннор туохтууллар сэҥээрэллэр. Сахалыатта наизусть билэбин дуһуохтуу. Үлэлээбит сирим туһунан суруйбутум баар. Дойдум күһүн эмиэ кэрэ, Күөлгэ киирээт, көрүҥ эрэ, икки күөлбүт ыккардыгар үрдүк кырдал субуруйар. Манна чай диэн дэриэбинэ, умнуллубат уйам миэнэ, ахтар саныыр сирим көстөр, эйэҕэстик миигин көрсөр. Араас өҥнөөх уоттарынан киэһэ сырдаан чаҕылыҥнаан, чайым наһаата тупсубут, умсугутар үөрдэр буолбут. Алаас күөлүн чараҥнара, тумул бөлкөй талахтара киэргэнэннэр сөхтөрбүттэр. Көмүс курдук көстүбүттэр. Чайбыт илин кытыытынан танарабыт тырыбыныыр кыһыл көмүс күһүн буолан кытылларын бар дьон хайгыыр. Күһүн чайга сынньанабын, көрөн-истэн астынабын. Дойдум саҥа күүһү биэрэр, санаам тупсар, дууһам үөрэр. Лена. Лена река могучая, река удивительная, с красивыми берегами. и чудесными горами. С далеких байкальских хребтов она начинает свой бег, украшая крутой берег рядами чудных утесов. Сотни притоков воды льют, всю долину заливают, и Лена расширяется, на север устремляется. Еще шире и мощнее стремится вперед и вперед, еще краше, прекраснее становится ее наряд. Ласкают глаза дивные, красивейшие равнины, Зовут дали голубые, живописнейшей долины. За мысом будто вдруг стали изумительные скалы, островерхие шиханы, сказочные великаны. Горы, хребты за хребтами с первозданными лесами. Лена удивляет странной, какой-то иной природой. Вдали огни появились, там уютно устроились, оживляя дали реки, города, села, поселки. Но вот устье, видны горы, тундра, морские просторы. И здесь Лена море падает, море радостно встречает. Билигин сэриигин буолан хаалыа дээн санааҕар хайдах сэрии буолуоҕай? Ото сэрии буоллаҕына самый беспощадный. Таракан дордуоһуга. Холобура, олох суох гынар кыах баар. Киһи аймаҕа. Путин ити сөпкө, Путин дьэ саамай сөпкө туохтаабыт. Аан бастаан саҥатын этэ уох кини байыаннай күүһү сэбилэнэн атыттарга кыайтарбат буолуубутун ону кини оҥордо. Билиин икки стратегический сөп, разведчик кини эптэ. Ол иһин ити туохтары европейскай дойдулар салайааччытын барыларын кини билэттиир эпти. Кини туох хайдах булуохтарын иһин барытын өйдүүр. Уонна буоллаҕына туох билиин буола иккис этээпкэ киирдэ. Аны туоҕу норуот олоҕун тупсарыахха наада хайаатар даҕаны. Оннук улахан билигин стратегическай сыал-сорук. Аны сэппит сэппит танкабы дигиммит самолеппут дигин син баар. Хөптүө. Биһээ киирэн аны туһаланар кыахтара суох. Вот. Дөссө туох баара билигин этиллибэт хөптүө. Ону сэрэйиэххэ эрэ. Роботизация эҥин ол туох хим биниминуева баар буолуо. Оччоҕуна атын дьоннору була хайдах биһи туохтуубутуй үлэһит гынабытый. Биһэ туох тоҥоһуллубакка олорбуппут үчүгэй курдук. Үлэ диэн туохтайдаххай. Суол тутуута, куораттары тутуу үлэ элбэх. Үлэһит илии тиийиэ суоҕа хатаан халайдахтарына. Сонон мин олох буотун ону-маны барытын балтайдаары кынным хэптү. Тохтуукпун тэкэн. Стоп кнопканы. Тохтаа Бу бу разведчик үөрэҕиҥэн дьону кытта эн кэпсэтэргэр туһалыыр буоллаҕа дии. Ээ, оттон дьону кытта кэпсэтэргэр диирин наоборот киһини кытта кэпсэппэккин эбиспитим Разведка Разведчик бэйэтин көрдөрүөхтээх. Биллэ-көстө сатыа уохтаах. Саатараҕа эн итиччэлээх сулууспаттан кэллиҥ, все, вот. Итиэннэ ону кэпсээҥин эн туох тугу даҕаны кэпсиэх тустаах. Уонна кэпсиириҥ да дьиҥэр сатаммат. Японияны эн хайда эрэ бэйэҥ баран көрүөххүн иһин баҕарбатаҕыҥ? Ок, дьэ кэбис доҕор. Онно бардахпына миин төнүннүөхсүрэ уо. Аа, сөп, сөп. Ол иһин омук сиригэр мин ханна да барбаппын. Бобуулаах Туох ти барбаппын. Кырдьаҕас разведчик таайан да көрдөххө, киэҥ эйгэҕэ кэпсээбэт кистэлэҥнэрэ элбэх буоллаҕа. Ол оннугар кини өйүттэн төһө баҕарар хоһоону ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэм эбит. Дьоппуон тылын кэбэҕэстик ылыммыт кистэлэҥим мин икки тылы, төрөөбүт тылбын уонна нуучча тылын үчүгэйдик билэрбэр буолар. Бииргэ үөрэммит дьонум итинник этэр этилэр диэн кини камера тохтообутун кэннэ эбэн эппитэ. Дьоппуонну саҥарыан баҕаран кэлэрэ көстөр, ол иһин дьоппуонну билэр киһиэхэ иһитиннэрээриҥ диэн телефон камератыгар саҥарбытын баар-суох сахабыт дьоппуонугар Николай Барамыгиҥҥа иһитиннэрдибит. Николай Иванович Афанасьев японнуу хаҥарар видеотын миэхэ Наталья Михалева-Сайа ааспыкка ватсаабынан ыыппыта. Мин ол видеолору истэн баран соһуйдум. Николай Иванович сэрии кэмигэр Владивосток куоракка япон тылын үөрэтэр байыаннай переводчиктар оскуолаларыгар үөрэммитин туһунан, ол кэнниттэн японнуу саҥарар буолбутун туһунан чуолкай баайтык ыраас баҕайы япон тылынан быһааран биэрбитэ. Ону киһи саамай астынара диэн Николай Иванович 95 саастаах киһи диэтэххэ, ол сэрии кэмигэр үөрэппит япон тылын күн бүгүҥҥэ дылы тута иһиллэрэ олус наһаа үөрүүлээх. Уонна бу эдэр ыччакка холобур буолар ытык киһибит буолар. Здесь лето странно наступает, солнце и ночью освещает, красивые цветы радуют, птицы с севера прилетают. Эн биэстээх да оҕо буол, 105-тээх да киһи буол, хайаан да туһаны аҕалыахтааххын, диэн ытык кырдьаҕас кэс тылын бар дьонугар тиэрдэр. Оттон биһиги киниэхэ сахаҕа сэмэйдик уонна кэрэтик кырдьыы үтүө холобура буолан, 100 саас кэннин чарапчыланан көрөрүгэр, айар үлэтинэн угуйа, ыҥыра сырдыырыгар ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Барҕа махтал, кэпсээниҥ иһин, баай ис хоһоонноох олоҕуҥ иһин.